Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 9 tarík Ogost mac 2025, cónibaror hóborot máde onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolore. Junta militerir sorkare Mondu cóorot máde jet ar helikoptar loiyóre becá-becí hámla ókkol goríyóre zar terrorist Mog bagi e er. Bangladecót máde Kiristan ókkole social mediat máde héndilla notun notun page ókkolore kúliyóre Rohingya ar Bangladecí ókkolore Kiristan boni zaibálla becá-becí dawot ókkol diyóre zar. Terrorist Mog bagi e e Mondu ar Busidong cóorottún Rohingya ókkolore gereftar gorér. Malaysia sorkaror torfóttún aiyédde macót máde Bormar junta militeri sorkare Bormat máde elekcon goríyóre zaibo hoiyé de yíanor zoriya ASEAN dec sairgán fañssán miliyóre Bormat máde delegation zaibo buli hoiyóre elan goijjé.